Balu datu ada jo engkau. Yo lalu kan Sua pun datu kala rape datu 69. Ara pun yu datu 69 kala rape 10 malin dan bak 9 barang sadunan hadir diskonanku. Datu mula sagalo manti nan parbilangan pula berado datu sagalo balang nan partiapan. Bayi tanamu mudu nambah kakak rape nambah kapalu sarato kito mula orang nan banyak animba diambu datu. Kan tidak ada kata bilang kata teratuk kata sabuk namu kata pergi gala. Melainkan sama data sama ambu saisi rumahnya lah tampe ambu mantakan persembahan. Animba kapadu datu ada jo ingkala pulangnya persembahan ambu anya tua. Akan tetapi nan kambu pun persembahkan kapadu datu. Iyo puluh mula berwaki belau datu nan tuo nan tenamu silang nan pangka bayi keraju nan panjunjung kapadu diri ambu. Ate menyuruh memasang kawu saratu membakar kemayan. Adapun nan sepanjang balau wakiakan kapadu diri ambu nan ka ambu pun persembahkan kapadu datu. Animba di sinan kan iyo juo bak pitua anya datua. Adapun tak kalau adek akan berpuntiang dalam negari pegaruyung di lingkuang basa sampai balai di bawah payung panji gunung kanduang. Nan telah kita paturun panayakan di dalam luak nan tiku laras nan nuwu. Lalu kau juang luak kapal rantau masuk ke kubuan tiga balai dalam negari kita nanko. Joko buek kan yulah kesan pengabek pusaku kesan penunggu di sarak jawek bejawek di adek turun temurun. Anim badang katu di sarak jawek bejawek di adek turun temurun. Joko anginnya kan bapun ujannya barasa komar tua. Anim badang katu anginnya bapun ujannya barasa. Bayi barek mengai nak menuju tampu malantiang nak madang buah. Nimbadang katu mengai nak menuju tampu malantiang nak madang buah. Ala sabari di balau angku nan tu angku datu aguan di langit nan bakaji kananku komar tua. Anim baju ko nan janyu ati kami nan selawi salamonanku ternamo di anak ka menakan balau bayi di anak jo cucu balau. Saratu di dun sana saudara balau di dalam korang kampung atau dalam suku pun sekali kan yu larwati komar tua. Manulah nan marwati kami ternamo di anak ka menakan balau. Joko pai kabake batanyo pulang ke tampe babar itu. Tadorong barasu ke basenta abad duka barasu ke bahasa barubah barasu ke basapu. Utang barasu ke babeyakan piutang barasu ke baterimukan. Nan selawi salamunanku tanamu di anak ka menakan balau komar tua. Aning baju ko pia kepadu di anak jo cucu balau. Nan jauh barasu kampi bare barasu karingan. Tangi barasu ke bapuju risau barasu ke belengah kurang barasu ke batuku sentiang barasu ke babilai. Nan selawi salamunanku tanamu di anak jo cucu balau komar tua. Anim baju ko pia kepadu di dun sana saudara balau di dalam korong di kampung atau dalam suku pun sekali. Anim baju ko adek lah samu balau pakai pusaku lah samu balau tunggui. Kabuki lah samu mendaki kalurah lah samu menurun utang lah samu balau bayi piutang lah samu balau terimo. Nan selawi salamunanku tanamu di dun sana saudara balau di dalam korong kampung atau dalam suku pun sekali komar tua. Anim baju ko di dalam korong kampung. Joko junjung hidup Allah bapanjekkan junjung mati Allah barabahkan. Bapa bayakan batidak Allah bapasumpahkan. Nan selawi salamunanku tanamu dalam korong kampung komar tua. Anim baju ko di dalam suku pun sekali. Kan yola saumpamu kayu gadang di tengah padang. Urek tetagua ke bumi pucuk tercewang ke langit dahan taheda ka pitalu. Urek tampe baselo batang tampe basanda dahan ke tampe basalingguang. Elok betadua kau janam tampe balingguang ka panasan di takiak pun buliah hulu komar tua. Nan selawi salamunanku tanamu di dalam suku pun sekali komar tua. Anim baju ko di dalam negari ketonanku. Kan iulah saum mau kayu gadang
Kan iolah birian datuk nan 9 100 pangulu nan 2 balai. Joko diuji lah semua merah, dikati lah semua bare. Nan selawi salamu nanku tan namu di dalam negari kita nanku komar tu. Animbadi sinan tua. Joko nan pitua dari padu sagalu tua kita, baik dari padu sagalu guru kita pun sekali. Apo bilo tanun baluki ala ba tiruan gayung balangkah ba balabeh kato pepatah rinan tu. Mano lana menjadi kato pepatah rinan tu. Salayu padila masak balam la tabang kai lalang padila tagak jo salibu merau jo daunyo. Abi dayu badan telata paham tibu akalah hilang budi menuntuk ka alimu babisia jo rusianyo. Anim badang katu alimu babisia jo rusianyo kan iyo juo bak katu ayat ini. Iza jaa ajalhum la yastakiruna sa'atan wala yastakdimun. Apo bilu tibu ajal luah tak namu terdahulu dan tak dapat tak kemudian daripada bari. Sukatan panuh bari bapaik sadakia nan indah dapat janji sasaat nan tak boleh ampun. Anim bari sinan kan iyo juo bak pitua aja tua. Kayu gadang di tanjung paku lah runtuh sakah sadahan baraka gadang dalam suku mati juo ka sudahan. Badang kato mati juo ka sudanyo. Nimbadang katunan punyu datang menjapu nan batanam urang membuo. Kan yulah singke umur balau lah panjang langkah lah pulang tapi balau ke rumah tulah ta'ala. Nimbaju kok pulang balau nantun datua kan tidak ada buat pulang ke rumah tangguh. Melainkan tak kilik cawan timur mandi terentang kasah nambah aluh terputih kain undung-undung seratu papan nan bak tabah. Nimbaju kau nan pitua jauh dari padu sagalu guru kita, baik dari padu sagalu datua kita pun sekali. Apa bila tio-tio Islam mati kala dibilangkan hari ditiokkan malam. Nimbaju kau di hari nembak bilang di malam nembak batio. Kan yulah sampai bak ibarat orang berjalan lah cukup bak orang berbilang. Lah sampai sauku sajang ponyo lah sampai balau 100 lebih di hari nembak hari kini baik di malam nembak semalam nan ke batang komar juga. Kan yulah dibacakan puluh ayat Quran 105 ta'aliyah di segala guru kita baik di segala datua kita pun sekali. Ado sampai mula pahalunyo ka padu arwah balau andaknya datua. Ado lape mula balau dari asek kubu asek neraka. Anim baju kok dari nan barek dapat karinganan dari nan angin dapat karinginan anim baju kok dari nan sesu. Dapat juga malah balau kesenangan barakai ayat Quran 105 ta'aliyah. Nan telah dibacakan di segala guru kita, baik di segala datua kita pun sekali takut naknya datua. Salorong masuk dalam negari kita nanku. Pangulu ado sandiku du balang selangkah rapek sekato. Bumi sanang padi menjadi sekalian bala dijauhkan Allah Ta'ala rahmat dan nikmat turun kepada kita nampak sama naknya datua. Kato kita mula datua. Joko ado nan tarorong baik nan tasindorong. Samo minta ampun minta tobek kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balau datu ada jengkal. Sa kiro-kiro itu kau anu datua. Sakian nak dipulangkan kepada datu ada jengkal. Lah sampai Bilang senggo itu dahulu anu datua. sama mula itu sementara. Nah, perokan ketemu selalu itu baik ketemu selalu itu yang sasani kalau yang tua. Sabah anu datua. Kalau itu